Morning ndine Jack. Nde nkhani imene yatutumusa anthu ku Nigeria Sunday pa 12 January. Anthu anamuona uyu zipapo uyu dzina lake akumuti Timi Ajayi. Timi yaliuni koma amamuti Timi Ajayi wa zaka 32. Akutani akuyenda ananyamula jumbo. Koma jumboyo akuti kumangothamangira chani njenje zimathamangira jumbo icha. Mpaka na anthu ena anayima kuti ndi jumboyo njenje zikumuli chani iyo chakubangopita. Kena kwa anthu anamuthamangira kumuyimisa kuyamba kutani kuyamba kumufusa kunena kuti njenje zikuthamangira chani pa jumbo mwanyamula chani iyi kuti adani ena amusomphola jumbo icha kuyang'ana nkati mwa jumbo akupeza mutu wa munthu mutuwo wantsikana. Nde anthu aja anamuzungulira kuyamba kummenya iti kumamfusa unena kuti ndi mutu wa ndani. What is her name? Adaidu. Which tribe is she? Adaidu. For how long have you been together? Like a year. And you don't know when she has been coming to your house. This woman, I was calling the number was not going. No, my number is my voice. It's network, just network. She ran my Ndiye anafotokoza kuti ndi mutu wa Salome Adaidu wa zaka 24. Nde Timiyu akuti ndi gospel singer. Eti amayimba nyimbo za mawu Mulungu. Amalalikira nthawi zina pa TikTok ma video yake onena za Ambuye. Anatulusa nyimbo yake single ya gospel. Ati ndoti anthu ena amamudziwa ndithu okonda zopempherazi za chalichizi. Nde Timi akuti pa 12 January anamuyitana Salome kuti apite kwawo. Anapita kwawo akuti ali kwawo kuja iyi ndi version ya Timi yonso pano. Ali kwawoko anapezeka kuti akuti anacheza bwinobwino amasangalala kumeneko. Kenako ati Timi ananena kuti ndifuna ndione mfoni mwako chifukwa choti sitikumana mayendedwe ako sindikumamvesesa. According to Timi akuti Salome chibwezi chake. Ndi ati analanda foni nkumayang'ana mfoni muja nkupeza kuti amacheza ndi amuna ena. Ndati Timi anapsha mtima kwamba kukangana pamene paja anakangana mpaka na Salome anapepesa kuti ndikhululukireni sindibwerezanso. Ndati Timi anamuzotoke chabwino iye uchankunyamuka kupita ku bafa Salomeyo. Ati Timi basa atanangopsha mtima kwambiri nkuthamanga kutenga chani kutenga mpeni kumuthamangira Salome uja nkumudula mutu. Ndati amakataya mutuwo nkona amatani nkona ananyamuka kuti ulendo ananyamuka ota makataya mutuwo. Ndi abale ake Salome anamva nkhaniyo ndipo anatsutsa ananoti ndizabodza. Salome anali engaged anali ndi mamuna onena kuti amati adzikwatira anali kuti atsala pang'ono panga ukwati in 3 months. Za mamuna uyu nzabodza ndipo sakumudziwa kuti ndi ndani. Ndi iwo amakhulupirira kuti munthu uyu anampanga kidnap anamuba Salomeyo kupita naye ku nyumba kwake kukampanga chipongwe chimene chocho kumupha. Chifukwa chino kuti atapita ku nyumbako anapeza kuti Salome uja anadulidwa mapisi oposa 50 nkuyikidwa mmajumbo. Abale akewo akuti akukhulupirira kuti munthu uyu amafuna amudye ndipo akukhulupirira kuti munthuwo anali akutenga amakapereka kwina kwake za matsenga zawo. Abale ake amenewo version ya abale ake ndi imene kuti mwana wawo anachita ubedwa chifukwa choti chibwezi cha mtundu wanji Timiyo akuti akhala pa chibwezi kwa chaka chathunthu. Ndi akuti chibwezi kakhale chaka asamudziwe iwo alipo mamuna amene akumutana akumudziwa. Pamene anthu ena otadziwana ndi Salomewo aunena kuti Salome ndi munthu anali chibwezi chake. Zoti anali pa chinkhoswe ndi mamuna wina ndizoona. Komanso zoti anali pa chibwezi ndi Timi ndizoona. Nde ena ndithu akuvomereza kuti ndizoona ndi chibwezi chake ndi Timiyo. Anaona limodzi akwadziwa chabe kuti mwina amabisira abale akewo ndi makolo akewo nangasi konso kunani mamuna oti amanalo kuti afuna adzipanga ukwati sakana mauza za wina. Nde ngani zikukhala ngati zikuchuluka kuti cheni ndi chiti kuti munthu oti wangomuba kapena munthu oti akudziwana naye. Chifukwa anamufunsa Timiyo kunena kuti fajani walimba mtima pakana kupanga zimenezi pakana amamfunsa kuti kupanga regret anakana kuti sindikupanga regret. Nzikana amene iwo amatani amandizunguza amandinamiza kwambiri. Zinzonena kuti sizikugwirizana kuti ola kunamiza ola kuzunguza osangomusiya bwanji. Kuti chiwembu chake choopsa kwambiri kunena kuti mpaka nakumpanga choncho mwana waini yanji. Nde cheni sichikudziwika ma version achuluka. Anzake ena Salome aunena kuti munthu ndi chibwezi chake
ndizoona pamene abale ake Salome akuti akunama sachibwezi chake uyuyu amafuna kupanga za matsenga. Ndi nkhani yonena kuti yachuka kwambiri masiku awiri atatu amene wawa ndipo yadzetsa mpungwepungwe kutiko ku Nigeria. Anapulumukira mkamwa mwa mbuzi mene anthu anamugwira kunena kuti anayimba foni ku polisi. Apolisi nkubwera kudzamulanditsa kuntenga sangasanga kupita kutiko ku polisi chifukwa anthu akanamupha. Munthu ngati sanakukonde kungomusiya basi, palibe chifukwa chopangirana chiwembu. Imene ndi nkhani imene ili mkamwa ikuchitika ku Nigeria. Zikomo kwambiri.